et teema järgmine, et mõtlesin, et teeks siukse õpetuse, kuidas salvestada programme Ubuntus ja ei ole tegelikult midagi lihtsamat, kui võtta siit rakenduste alt välja siuke koht nagu Ubuntu tarkvarakeskus ja kohe me näitame, natuke siin toimub. No, tundub, et toimub natuke kauem, aga ju ta tuleb. No, nägite, et see tuli kohale. Noh, mis toimub? Nii, ja näiteks on meil vaja graafilisi programme. Võtame nüüd graafika. Nii, nüüd ta näitab meil ära erinevad funktsioonid, et kas 3D, fotograafia, joonistamine ja nii edasi. Tuleks nüüd ette juba rutema. Tule. No. Noh, võtame näiteks ma ei tea. Võtame selle kohast. Ja tegelikult ütleme, oletame niimoodi, et meil on vaja programmi CD ümbriste tegemiseks ja me ei tea, kus seda saada ja milline ta üldse välja peab nägema, siis siin on täpselt kirjas iga programmi kohta väike seletus, et mida see programm teeb. No, kuna mul näiteks ei ole olemas hetkel peal siukest programmi nagu Cover, siis ma otsin teda siit, aga tundub, et ma ei leia teda siit. Nii, aga okei, siit me ei leia. Võtame siis järgmise koha. See ei ole ka nagu mingi takistus. Nii, võtame arvuti haldamine ja siit võtame lahti siukse koha nagu Synoptic Package Manager, et oleks hästi lihtne. Tuleb sisse panna muidugi parool. Nii, mis on meil nägid sa täitsa parool olemas. Nii, ootame, äkki läks pildiga ette. Väga hea. Midagi toimub. Nii, ja nüüd on Synoptiku pilt ees meil. Ja näiteks oletame, et ma ei viitsi siit eriti otsida aga ma tean selle programmi nime, siis siia on alati võimalus sellesse kasti on võimalus trükkida see nimi sisse, mida ma ka teen. Ma kirjutan siia näiteks sisse siukse programmi nime nagu QR. Kuna seda mul kuskil pole ja siis katsetame, mis ta teeb. Ma arvan, et ta leiab selle ilusti üles. Ta leidis enne juba seda üles, et mingi telefon periseb ja segab muud tööd siin hetkel, aga noh, me saame sellest üle. Paneme siia linnukese selle Coveri juurde. Küsib ka, et märgi paigaldamiseks või eemaldamiseks. Märgi paigaldamiseks. Ja läheb natuke aega. Paned vaikselt rakenda. Hopsti. Nii, tuli siuke asi, et panemegi rakenda. Password on meil sisse pandud, kõik asi peaks toimima. Ja asi liigub, kõik on täitsa normis.
no natuke läheb veel aega. Midagi ta seal toimetab. Tundub, et läheb veel natuke aega. Jah, ega ütleme inimesed, kes on kas või Windowsi all olnud, et teavad väga hästi, et kui tüütu ja asi on see yes ja yes paigaldamine. Siin Linuxil näiteks seda asja ei ole, et nägid. Panid passwordi sisse ja jube hea asi tuleb. Näed, muudatused sisse viidud, kõik asi korras. Paned sulge. Nüüd läheb jälle natuke aega sutsu, kuni ta toimub ja näitab mulle ära selle, et asi on tõesti korras. Ta peab ette lööma oma tavalise tabeli, mida ta kohe teeb, näitab kohegi, näed. Cover on olemas, cover artist on ka olemas. Noh, see oli muidugi ennem olemas, aga see selleks. Paneme selle akna kinni. Võtame siit rakendustest lahti hipsti-hopsti graafika koha. No, see vist ei olnud graafikal või oli? Ei olnud. See oli. Aga tundub, et on mingi see teema, et tegelikult jah, on teema järgmine, et ta on, tuleb alles siis nähtavale. Hoopis muude asjade alt tulebki sõna otseses mõttes, kus on nende mängude ja nende menüü vahel on mingi teema nagu muu ja ta tuleb selle muu alt nähtavale, aga see eeldab seda, et tuleb teha arvutile väike restart ja siis see tuleb nähtavale ja noh, osade programmidega on ja osadega ei ole, et sellega hetkel on, et ja midagi ei ole parata. Aga vähemalt ma loodan, et te saite väikese programmide installimise õppetunni ja jätkame seda asja järgmises tunnis, kus ma juba näitan ära vaikselt, kuidas sama programmi installitakse terminali kaudu, aga seniks tšau ja pakaa.